65. I'm reading from the beginning of the Psalm. O thugaibh buidheachas do Dhia, air ainm-san cuiribh fèin, is cuiribh chòs a ghnìomharan am measg nan sluaghan geur. Seinnibh do Dhia Iehòbhah mòr, sailm seinnibh dha gu binn, is aithrisibh gu h-iomlan fòs na mìorbhailean a rinn. Às ainm ro naomha-san faraon, dèanaibh de ùil is glòir, biodh gàirdeachas air cridhe an dream iarras Iehòbhah mòr. Iarraibh Iehòbhah mòr nam feart, iarraibh a neart de ghnàth, a-nis tha gràsmhor fàbharach, sìor-iarraibh i gu bràth. Rainn a tha sin, O thugaibh buidheachas do Dhia, air ainm-san cuiribh fèin. Is air cridhe an An Robh Bheannaichte, tha sinn air cruinneachadh an seo mar choitheanal air do là naomh fhèin, gu bhith a' dèanamh adhradh dhutsa, agus gum bi thusa mar seo gar beannachadh anns na h-oidhirpean a tha sin, agus gum bi thu a' buileachadh air gach aon againn spiorad buidheachais mar a bha an Salmadair a' cur far comhair, agus gum biodh mar an ceudna gàirdeachas ann an cridhe an dream a dh'iarras Iehòbhah mòr. Agus tha sinn gad mholadh gu bheil iad an seo a fhuair mothachadh air a' ghàirdeachas a tha sin, agus a tha gad iarraidh fhèin. Agus a mheud agus a fhuair eòlas slàinteil ortsa, tha iad gad iarraidh bhon an àm a tha sin, fad làithean am beatha. Oir is iadsan an dream a tha eòlach air a feuman, agus aig am bheil eòlas ortsa mar an aon chuspair, tha comasach a bhith leasachadh na feuman a tha sin. Agus iad a' faicinn annadsa freagarrachd agus lànachd airson nan uireasbhaidhean uile, agus mar sin nach ann aig tobar eu-dìonach na beatha seo tha iadsan air am faotainn, ach aig tobar na beatha, nach eil e comasach do neach air bith eile, no do rud air bith eile, sàsachadh miannan an anam ach thu fhèin. Agus is e seo a bhuineas air: A chì na tha den rìgh na mhaise, agus an tìr a tha cian fad às. Agus 's mathaid gum faodadh sinn a bhith na bu dlùithe air an tìr a tha sin na tha sinne mothachail air. Dh'fhaodadh sinn gun sinn mothachail air a bhith aig a' cheart àm a tha seo, mar gum biodh air staiseach na sìorraidheachd. Agus mar as dlùithe tha do luaths-sa a' tighinn air an t-sìorraidheachd, 's ann as mì-choltaiche agus as mì-fhreagarraiche tha iad gam faicinn fhèin airson sìorraidheachd ghlòrmhor. Ach tha sinn gad mholadh gur e a tha seo ach d' obair-sa, a' nochdadh dhaibh an truaillidheachd a bhuineas dhan an duine gu nàdarra, agus gur tusa a-mhàin a tha comasach air na tha sin a ghlanadh air falbh, agus an dèanamh nas gile na sneachd, agus is ann mar sin a thig iad a-steach a làthair an Rìgh. Agus tha sinn cuideachd gad mholadh gun do dh'fhaodadh thusa iadsan a bhith gam faicinn fhèin mì-choltach 's mì-fhreagarrach, ged gum buin an àrainneachd uile dhàsan a ghràdhaich a' chiad, agus a thug e fhèin air an son. Agus ma sgar thu anam bhon a chorp, gum bi thusa a' toirt misneachd agus comhfhurtachd do do shluagh-sa, ann a bhith coinneachadh riut fhèin. Tha sinn a' toirt dhut taing is moladh airson an liuthad mothachadh a tha thu air a thoirt dhaibh nan turas an t-saoghail a tha seo, chan e a-mhàin orra fhèin 's air am mì-aireachd, ach air an Rìgh na mhaise, tro chreideamh gu bheil iad a' dèanamh gàirdeachas annadsa, tro chreideamh ann an co-chomann maille riutsa, agus tro chreideamh gum buadhaich iad chum a' chrìch. Gum bi thu mar seo ma-thà air a' mhadainn seo a' beathachadh na muinntir a tha gad iarraidh, agus gum bi thu a' cur iarrtas ann an cridhe muinntir eile nach eil gad iarraidh. Aon Robh Bheannaichte, gun dèan thu mothachail gach aon againn an seo, gur e a th' annainn ach daoine air a bheil feuman mòra, gu bheil sinn uile air ar turas a dh'ionnsaigh an t-sìorraidheachd, agus mura bheil eòlas slàinteil againn air Ìosa Crìosd, nach eil sinn air ar n-ullachadh fa chomhair na sìorraidheachd, agus gur e nì uabhasach a th' ann duine na b' oireanach a' tighinn aghaidh ri aghaidh ris-san air an rìgh-chathair, le ciontas le peacaidhean. Aon Robh Bheannaichte, gum bi thu ma-thà a' beannachadh dhuinn d' fhacal air a' mhadainn a tha seo. Gum bi thusa a' nochdadh do gach aon againn gur e a th' anns a' pheacadh ach nì a tha gràineil agus truaillidh. Gum bi sinn mar sin a' fuadachadh a' pheacaidh agus a' gràdhachadh naomhachd. Gum bi thu a' cuimhneachadh air a' mhadainn seo mar an ceudna orrasan a bhuineas dhut fhèin, a tha a' fiosrachadh nithean cruaidh is an fhreastal. Cuid nach eil cuidhte is pian a là no dh'oidhche, cuid eile nach urrainn cus a dhèanamh air an son fhèin, agus tha a' crochadh air daoine eile. Cuid a tha anabarrach aonaranach, agus gum bi thusa ma-thà a' toirt dhaibh comhfhurtachd agus comas gu bhith dol air adhart, agus gum bi thu a' ministrealachadh don anam anns na suidheachaidhean a tha sin. Is bi cuimhneachadh cuideachd air a' mhuinntir a bhios a' gabhail thairis an uallach, gum bi thusa a' toirt dhaibh gràs agus comas airson an dleastanasan a tha sin. Bi cuimhneachadh cuideachd orrasan uile a tha ri bròn 's tha aonaranach, tha le bristeadh-cridhe san t-saoghal a tha seo, gum biodh iad a' tarraing neart agus an cobhair bhuat fhèin. Gum biodh na nithean seo a' nochdadh dhaibh mar, gum biodh iad a' nochdadh dhuinne mar an ceudna, nach eil aig aon againn ann an seo baile a mhaireas. Agus mar sin gum biodh ar sùil air dùthaich nas fheàrr, agus chan ann air an t-saoghal a tha seo. Oir tha ar beatha a' dol seachad mar sgeul a dh'innseadh neach, agus 's e a' cheist a bheil sinn air ar cruadhachadh gu ìomhaigh Chrìosd, air neo a bheil sinn a' meudachadh 's a' neartachadh anns a' pheacadh. Bi cuimhneachadh, tha sinn a' guidhe ort air ar sgìre, 's air ar n-òigridh, 's air ar cloinn. 'S gum bi thusa a' cumail air falbh bhon an sgìre a tha seo, nì air bith a bhiodh a' dèanamh cron air anaman nan daoine, agus gum bi thu a' toirt dhuinn na nithean a bhiodh a' chum ar maith. Gum bi thu a' beannachadh gach dachaigh 's na pàrantan agus an cloinn mar an ceudna. Sinn a' toirt dhut taing cuideachd gu bheil thu air ullachadh a dhèanamh airson daoine a bhith an ceann na cosnaidh. Gum bi thusa a' toirt dhaibh fallaineachd nan corp 's nan inntinn, agus gum bi iad a' soirbheachadh anns na nithean a tha sin. Agus tha sinn a' guidhe gum bi thu a' cuimhneachadh cuideachd air na coitheanalan a' dol uaithe air an latha seo, ge bith càit a bheil iad, feadh farsaingeachd na talmhainn, gun tigeadh thusa ann an latha do chumhachd. 'S feum mhòr air a' chumhachd a tha sin. 'S feum againne nar measg fhèin, gum bi sinn a' faicinn na mairbh air an dùsgadh. 'S ma tha neach air bith a bhuineas dhan a' choitheanal, aig a bheil iarrtas às do dhèidh fhèin, iarrtas a bhith a-muigh maille ri do shluagh, gum bi thusa a' neartachadh a' mhuinntir a tha sin. 'S aithne dhutsa na h-uile nithean. Tha sinn a' guidhe ort ma-thà gum bi thu a' cuimhneachadh oirnn mar rìoghachd mar an ceudna. Tha sinn air cùl a chur riutsa, agus sinn a' faicinn ann-diadhachd air gach taobh. Sinn a' faicinn cuilbheartan an diabhail ann an dòighean anns nach fhaca sinn roimhe seo iad. Agus mar a tha e ag obair gu bhith milleadh inntinn na cloinne, ag obair gu bhith cur às dhan an t-Sàbaid, ag obair gu bhith cur mearachdan a-steach do theachdaireachd d' fhacail, agus ann an iomadach dòigh eile, a' feuchainn le troimh-a-chèile is milleadh a dhèanamh. O Thighearna, gum bi thusa ga chronachadh, agus a' cur bacadh air, agus a' cur air adhart d' adhbhar fhèin, agus deònaich gum bi gach aon againne seasmhach air taobh na fìrinn, agus gum bi sinn ag eadar-ghuidhe às leth an rìoghachd, gun dèanadh tu tròcair oirnn, agus gum pilleadh tu sinn bho ar n-amaideas gad ionnsaigh fhèin. Cuimhnich air ar ban-rìgh 's air a teaghlach, gun cuireadh tu d' eagal nan cridhe, 's gun nochdadh iad eisimpleir mhath fa chomhair na rìoghachd, rud nach eil iad air a dhèanamh, agus gum biodh ar luchd-riaghlaidh air an riaghladh le d' eagal-sa. Aon Dia bheannaichte, cuimhnich ma-thà air fianais ar n-eaglais fhèin, aig an dachaigh 's ann an tìrean ceudna, gum bi thusa a' cur air adhart d' fhacal, gum bi thu a' dìon do sheirbheisich, agus gum biodh do rìoghachd a' meudachadh air thalamh. Cuimhnich air na tha dìleas air taobh Chrìosda, ge bith dè dh'fhaodadh a bhith nan ceannach air an latha seo, no ge bith càit am faodadh iad a bhith a' saothrachadh nad ainm, bi gan dìon 's gan cuideachadh. 'S beannaich a-nis dhuinn leughadh d' fhacail, bi gar cuideachadh ann am mìneachadh 's ann an searmonachadh na fìrinn, gum biodh do làthaireachd fhèin againn, 's thoir dhuinn gum bi sinn a' seinn a chum do chliù air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal an Tighearna ann an leabhar Ghenesis, leughaidh anns a' 25mh caibideil thairis air an 20. Book of Genesis, chapter 25, reading from verse 17. Agus is iad sin bliadhnaichean beatha Ishmaeil, 127 bliadhna, agus thug e suas an deò, agus dh'eug e, agus chruinnicheadh e chum a mhuinntir. Agus ghabh iad còmhnaidh o Havilah gu ruig Sur, a tha fa chomhair na h-Èipheit, mar a thèid thu gu h-Assyria, an làthair a bhràithrean uile fhuair e bàs. Agus is iad sin ginealaich Isaac, mhic Abrahaim. Ghin Abraham Isaac. Agus bha Isaac 40 bliadhna a dh'aois nuair a ghabh e Rebecca, nighean Bhetuel, an t-Siriach, à Phadan Aram, piuthar Laban, an t-Siriach, dha fhèin na mnaoi. Agus ghuidh Isaac an Tighearna airson a mhnà, a chionn gun robh i neo-thorrach, agus dh'èist an Tighearna ris, agus dh'fhàs Rebecca a bhean torrach. Agus bha a' chlann a' coingealachadh an taobh a-staigh dhi, agus thuirt ise, Ma tha a' chùis mar seo, carson a tha mi mar seo? Agus chaidh i dh'fhiosrachadh don Tighearna. Agus thuirt an Tighearna rithe, Tha dà chinnich ad bholg, agus bidh dà shluagh air an sgaradh on chinneadh, agus bidh aon sluagh dhiubh seo nas treasa na sluagh eile, agus nì esan as sine seirbheis dhàsan as òige. Agus nuair a choileanadh a làithean gum bi air a h-aiseag, feuch, bha leth-aona na bolg. Agus thàinig an ciad gin a-mach dearg, is e uile mar fhallainn mhullaich, agus thug iad Esau mar ainm air. Agus na dhèidh sin thàinig a bhràthair a-mach, agus grèim aige a làimh do shàil Esau. Agus thugadh Iàcob mar ainm air, agus bha Isaac 60 bliadhna a dh'aois nuair a rugadh iad. Agus dh'fhàs na gillean, agus bha Esau na shealgair seòlta, na fhear machaireachd, agus bha Iàcob na dhuine coileanta, a' gabhail còmhnaidh am bùthaibh. Agus ghràdhaich Isaac Esau, a chionn gun dh'ith e da shìon, ach ghràdhaich Rebecca Iàcob. Agus bhruich Iàcob brochan, agus thàinig Esau on a' mhachair agus a dham. Agus thuirt Esau ri Iàcob, Leig dhomh ithe guidheam ort don a' bhrochan dhearg sin fhèin, oir tha mi fann. Uime sin thugadh Edom mar ainm air. Agus thuirt Iàcob, Reic rium an-diugh do chòir-bheatha. Agus thuirt Esau, Feuch, tha mi dlùth don a' bhàs, agus ciod an tairbhe a tha seo, tha sa chòir-bhreith seo dhòmhsa? Agus thuirt Iàcob, Mionnaich dhòmhsa an-diugh. Agus mhionnaich e dha, agus reic e a chòir-bhreith ri Iàcob. An sin Iàcob d'Esau aran agus brochan do dhall pheasair, agus dh'ith e agus dh'òl e agus dh'èirich e, agus dh'fhalbh e roimhe. Mar seo rinn Esau dìmeas air a chòir-bhreith. An Tighearna a bheannaicheadh dhuinn a bhith leughadh, a chuireadh do fhacal 's do ainm ro a h-uile cliù. Leughaidh sinn a-nis gu bhith seinn anns a' 25mh Salm thairis air an 140, Psalm 125. Tha an dream ri dòchas ann an Dia mar shliabh Shioin a ghnàth, nach faodar fòs a chathrachadh, ach a mhaireas ann gu bràth. Ceart mar a tha na beanntan tric timcheall Ierusalem, tha Dia mar sin a-nis gu sìor timcheall a phobaill fhèin. Oir slat luchd-uilc cha ghabh i tàmh air crann nan daoine còir, eagal gun sìn na fìreanaich an làmh gu peacadh mòr. An aithnich thu tha math, a Dhè, do mhaitheas pàirtich leotha, is ris an dream tha treubhdhireach nan cridhe tagan dhò. Ach iadsan uile thig a thaobh nan sliabh claoin le chèile, iomainidh Dia le luchd an uilc, bidh sìth air Israel. Dè rinn aig toiseach na Salm? Tha an dream ri dòchas ann an Dia mar shliabh Shioin a ghnàth. An dream ri peacaidh mòr. Sùil a' bhriathran anns a' chuid den chaibideil a leugh sinn, leabhar Ghenesis, a' 25mh caibideil thairis air an 20, agus a' leughadh bhon an 11mh earrann thairis air an 20. Genesis 25, from verse 31 to the end of the chapter. Agus thuirt Iàcob, Reic rium an-diugh do chòir-bhreith. Agus thuirt Esau, Feuch, tha mi dlùth dhan a' bhàs, agus ciod an tairbhe a tha seo, tha sa chòir-bhreith seo dhòmhsa? Agus thuirt Iàcob, Mionnaich dhòmhsa an-diugh. Agus mhionnaich e dha, agus reic e a chòir-bhreith ri Iàcob. An sin thug Iàcob do Esau aran agus brochan do dh'fheòil-pheasair. Agus dh'ith e agus dh'òl e, agus dh'èirich e agus dh'fhalbh e roimhe. Mar seo rinn Esau dìmeas air a chòir-bhreith. Nise, bidh daoine ag ràdh nach eil ann an teachdaireachd na h-eaglais ach a bhith, mar gum biodh, a' coimhead air ais thar mìltean de bhliadhnaichean agus a' dèiligeadh le rudan a thachair o shean agus gun ceangal sam bith eadar na rudan sin a thachair o shean agus na tha a' tachairt anns an là a tha sinne beò, nach buin na rudan a tha sin ann do ar là-ne. Sin, a chàirdean, is droch dhaoine ag ràdh mu thimcheall an fhìrinn, mu thimcheall teagasg na fìrinn. Ach ge-tà, chan eil sin a cheangal, oir tha sinne a' dèiligeadh anns an fhìrinn ris an Dia a tha bith-bhuan, an Tighearna air nach eil caochladh air bith a' tighinn, an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh. Chan eil atharrachadh sam bith airsan. Agus cha robh atharrachadh air bith air an Dia seo ann an làithean o shean, an làithean Abraham, 's e an t-seann aon Dia dhan a bha iadsan a' dèanamh adhradh 's a tha sinn a' dèanamh adhradh. Agus a-rithist tha nàdar truaillidh an duine. Chan eil e, a chàirdean, càil nas truaillidh an-diugh na bha e ann an làithean Abraham. An aon truaillidheachd a th' ann. Sinn anns a' bhalach ciontach, agus sinn a' tighinn a-steach dhan an t-saoghal a tha seo, agus ar n-aghaidh air nithean na beatha a tha seo, 's air a' pheacadh, agus mar gum biodh ar cùl ri Dia. 'S ann mar sin a tha air a bhith bhon a pheacaich Àdhamh, 's ann mar sin a tha air a bhith sìos tro na linntean, 's ann mar sin a tha gus an là an-diugh. Cha tàinig atharrachadh air bith air nàdar an duine. Nàdar an duine cho truaillidh an-diugh agus a bha e riamh. 'S tha feuman an duine an-diugh an aon rud 's a bha feuman an duine ann an làithean Iàcoib. Cha tàinig eadar-dhealachadh sam bith air na nithean a tha sin. Agus tha fheuman cheart cho mòr agus a bha iad riamh. Agus chan eil ach aon chuspair as urrainn a bhith a' leasachadh feuman an duine, an aon Dia dhan an robh Iàcob a' dèanamh adhraidh, sin an aon Dia dhan a bheil sinne a' dèanamh adhraidh mar an ceudna. 'S a-rithist tha sinn a' faicinn prionnsabail ann am beatha nan daoine a bha sin, 's a' ruith tron an fhìrinn, agus sinne a' coinneachadh ris an aon phrionnsabailean a tha sin, annainn fhèin 's ann an daoine eile, nithean a tha sinn a' coinneachadh a h-uile latha de ar beatha. 'S a-rithist nuair a roiligeas sinn, nuair a rannsaicheas sinn an fhìrinn, sinn a' coinneachadh ann a shin ri laigsean is duilgheadasan is iarrtasan anns na muinntir a bha seo, is urrainn dhuinn roiligeadh annainn fhèin mar an ceudna. Cha tàinig atharrachadh air na nithean a tha sin ann. 'S ged a ghlèidheadh an Tighearna an saoghal airson mìltean de bhliadhnaichean às dèidh seo, bidh an aon fhacal seo cheart cho freagarrach dhan an t-sluagh sin agus a tha e air a bhith dhaibhsan a bha air aghaidh na talmhainn iomadach bliadhna ron a seo. Mar sin, a chàirdean, tha sinn a' faicinn an t-ullachadh a tha an Tighearna air a dhèanamh, gu bheil e cho freagarrach airson a h-uile linn. Agus aig an nochdadh fhèin, mar an Dia sin as urrainn ar cuideachadh, 's as urrainn leasachadh ar feuman, agus sinne mar chreutairean truaillidh, bochda, ifrinn-thoillteanach, agus gur ann thuigesan a-mhàin a dh'fheumas sinn a dhol, ri ar n-uireasbhaidhean uile, oir 's esan a-mhàin a tha comasach air a bhith a' glanadh ar peacaidh, gar glanadh bhar peacaidhean agus gar fìreanachadh tre chreideamh. Nise, ann a bhith a' tadhal ann an seo air dachaigh Ìosaac, chan eil teagamh, a chàirdean, nach biodh iomadach rud anns an dachaigh a tha sin a choinnicheas sinn ris nar dachaighean fhèin. Iomadach rud. Bhiodh gràdh air a nochdadh san dachaigh, bhiodh uaireannan 's mathaid nach biodh cùisean a' dol cho math, bhiodh iad ag adhradh san dachaigh, bhiodh iad a' faicinn cùisean eadar-dhealaichte uaireannan, a h-uile càil a tha sin air a ghabhail a-steach san dachaigh. Agus chionn nach e creutairean iomlan foirfe a th' annainn, tha ar laigsean 's ar teachdan geàrr às a h-uile duine againn. Agus mar sin, 's urrainn dhuinn roiligeadh tòrr de na nithean, na roiligeas sinn annainn fhèin, ann am beatha nan naomh, 's ann an dachaigh nan naomh mar an ceudna. Agus an uair sin, sealltainn air an dithis a bha seo, Esau agus Iàcob, chì sinn, a chàirdean, mar a bha cuid de rudan anns an aon mhac, 's mathaid roiligeas tu ann an aon de na pàrantan, rudan eile sa mhac eile lorgas tu ann an aon de na pàrantan. Chan eil teagamh nach tug Iàcob a cheilg bho mhàthair, bho thaobh a mhàthar. Oir bha bràthair a mhàthar na dhuine cealgach dha-rìribh. Bha e na bu chealgaiche na Iàcob. Agus a-rithist nuair a chì sinn an rud a rinn màthair Iàcoib, Rebecca, anns an ath chaibideil, sinn a' faicinn gun robh ise mar an ceudna cealgach. Agus sinn mar seo a' faicinn, a chàirdean, mar a roiligeas tu anns a' chlann rudan 's mathaid a ghabhas moladh, 's rudan nach urrainn a mholadh, roiligeas tu sna pàrantan mar an ceudna. Tha sin fìor mun a h-uile. An-diugh, b' fheàrr dhuinn sùil a thoirt air dà phuing an seo, 's tha Iain a' gabhail a-steach an ath chaibideil mar an ceudna, gu bhith a' tuigsinn an nì a rinn Esau anns na briathran seo. Agus 's e dà phuing a dh'fheumas sùil a thoirt air, an toiseach an t-eadar-dhealachadh eadar an dà mhac a bha seo gu nàdarra, agus an uair sin an t-eadar-dhealachadh a tha gràs a' cur eatarra. An toiseach an t-eadar-dhealachadh gu nàdarra. Leis a chì sinn gun do rugadh an dithis seo còmhla ri chèile, agus gu tric chì sinn cloinn mar sin gu bheil iad anabarrach coltach ri chèile. Cuid, chan urrainn dhut eadar-dhealachadh a chur eatarra, tha iad cho coltach ri chèile, ann an iomadh seagh, na corps, mar a tha iad, nithean eile a lorgas tu annta, is iad anabarrach dlùth air a chèile mar a cheudna. Agus ma tha sgaradh air bith a' dol eatarra, ma tha aon a' dol a dh'fhaighinn bàs far a' chinnidh eile sin, saoilidh tu nas miosa na dh'aithicheas bràithrean nàdarra. Ach nuair a sheallas sinn air an t-Ìosa seo, chì sinn beagan gu litireil gun robh eadar-dhealachadh eatarra. Saoilidh tu gu bheil Esau air a chur far comhair mar dhuine na b' òige, a bha na bu treasa na Iàcob, agus saoilidh sinn gu bheil sin air a thoirt far comhair an seo anns an fhìrinn. Agus a-rithist, a chàirdean, saoilidh sinn nan nàdar gun robh iad mar dhithis a bha eadar-dhealaichte mar an ceudna. Agus ged a bha Esau, saoilidh sinn, na bu treasa, na b' òige, b' e na bu laige na inntinn na bha Iàcob. Agus gheibh thu sin uaireannan sa bheatha seo, daoine 's mathaid a tha anabarrach lag na b' òige, ach tha anabarrach làidir nan inntinn. Daoine eile a dh'fhaodadh a bhith anabarrach làidir na b' òige, ach nach eil iad buileach cho làidir nan inntinn. Agus chì sinn mar a bha Iàcob a' gabhail a bhrath air a cheann mu dheireadh air Esau ann an dàimh ris an rud a bha seo. Oir bha Esau, bha e fuaighealach a shùil a leagail bho nithean a bha roimhe, agus a shùil a chur air nithean a bha fa chomhair aig a' cheart àm a bha siud. Agus gheibh thu gu leòr anns an t-saoghal a tha seo, agus is ann mar sin a tha e. Tha sin ri mholadh ann an dàimh ri gràs Dhè anns an duine. Bidh sinn ro thric, a chàirdean, a' coimhead air adhart mu thimcheall uallaichean a tha gu bhith coinneachadh rinn, agus cha bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh sin. Tha gu leòr a' coinneachadh rinn air an latha seo fhèin, agus fòirnidh dhuinn a bhith a' giùlain na h-uallaichean a tha sin an-diugh, gun tighinn air a bhith a' cur barrachd uallach oirnn fhèin ann an dàimh ris na làithean 's na seachdainean a tha romhainn. Ach nuair a sheallas sinn air an fhìrinn, chan urrainn dhuinn am moladh sin annsan, nach eil e a' coimhead air adhart, nach eil e a' tuigsinn gu bheil e an seo ach mar neach a tha air chuairt, an aon rud 's mar a tha fìrean, agus gu bheil sìorraidheachd fa chomhair, an aon nì agus tha sìorraidheachd fa chomhair an fhìrein. Ach an t-eadar-dhealachadh nach eil esan a' dèanamh ullachadh air bith fa chomhair an t-sìorraidheachd a tha sin, nì mò a tha e a' toirt smuain air bith dhi. Sin far a bheil an cunnart, agus seo a tha sinn a' roiligeadh ann an Esau. Cha robh e, chan e latha-màireach no an-earar a bha na smuaintean, ach aig an ceart àm a bha siud, gum feumadh e a bhith sàsachadh ann am miannan na feòla. Tha sinn a' faicinn mar an ceudna gun robh iad eadar-dhealaichte nan caithe-beatha. 'S e sin, gur e sealgair mòr a bh' ann an Esau, duine nam biodh tu ga roiligeadh, bhiodh tu cinnteach gum faigheadh tu a-muigh ann a shin air a' mhachair ann an àite air choreigin e. Duine a bhiodh e doirbh 's mathaid fhaighinn na dhachaigh, a-muigh fad an t-siubhail. Agus mar dhuine a tha an-còmhnaidh a-muigh anns an adhar 's mar sin, bhiodh e a' coimhead eadar-dhealaichte dhuinn ri coimhead seach Iàcob. Bha Iàcob, nam biodh tu ga roiligeadh, gheibheadh tu an-còmhnaidh e faisg air a' bhùth, cha robh e uabhasach fada bhon dachaigh aig àm air bith. Agus a-rithist saoilidh sinn ann an Esau, ged a bha e na dhuine bras, gun robh cuideachd coibhneas ri roiligeadh ann. Agus saoilidh sinn an dàimh a bha eadar e fhèin agus athair, gur ann an taobh a' choibhneis a bha sin, agus bha athair a' cur meas mòr air. Dheigheadh e an siud a shealg airson sàsachadh athar, mar nithean na beatha seo. Agus ged a bha Iàcob na dhuine cealgach, agus chan urrainn dhuinn moladh an dòigh anns an d' fhuair e beannachd, chan urrainn dhuinn sin a mholadh, ach an rud as urrainn dhuinn a mholadh, 's a dh'fheumas sinn a mholadh, 's e meas a bha e a' cur air a' bheannachd a bha seo còir rithe. Am meas a bha e a' cur air, a chàirdean. Agus bha Iàcob, cha b' ann air an t-saoghal a bha seo a bha a shùilean, 's ann a bha a shùilean ach air tìr na b' fheàrr. Bha Iàcob a' tuigsinn nach robh aige anns an t-saoghal a bha seo baile mhaireas. 'S bha mar seo a shùil a' cuimseachadh air an dùthaich sin, dùthaich na b' fheàrr, agus mar sin bha a shùil, a chàirdean, air an còir rithe, agus bha e a' cur meas fa leth air sin, agus ann an solas am meas a bha e a' cur air a' chòir bhreithe, 's urrainn dhuinn tuigsinn gu ruige an uair a bha seo gum biodh e anabarrach farmadach ri Esau a chionn gum buineadh a' chòir bhreithe dhàsan. Agus an rud a tha anabarrach duilich, 's e seo, nach robh Esau a' cur meas air bith air, gun robh e a' dèanamh dìmeas air an nì fa leth a bha seo. Dìmeas mòr, 's ann a bha rud a bha seo na nì a bha suarach na shealladh, agus gun do chuir e barrachd meas air biadh a bha ga shàsachadh airson ùine ghoirid na bha e a' cur air a' chòir bhreithe. Tha e iomchaidh fàgail ma-thà an t-eadar-dhealachadh a tha sin, chan eil ach cuid de rudan a tha sinn a' faicinn eadar an dà bhràthair a tha seo. Anns an dàrna àite, thoiribh mi sùil air an t-eadar-dhealachadh a tha gràs a' cur eatarra. Nise, anns a' chiad àite, tha sinn a' coinneachadh ri taghadh Dhè. Nise, tha gu leòr ann 's cha toil leotha a bhith a' cluinntinn mun an teagasg a tha seo. Cha toil leotha idir e. Agus tha iad a' smaoineachadh gur ann a tha an teagasg a tha seo, ach mar gum biodh a' cur bacadh, a chàirdean, air eaglais Dhè a bhith a' meudachadh. Agus gun iad a' tuigsinn idir àrd-uachdaranachd Dhè, an fhìrinn a dhèanamh cho soilleir dhuinn gu bheil taghadh ann. Agus tha e againn nàdar an duine a' dèanamh soilleir dhuinn cuideachd, mur biodh taghadh ann gum biodh na h-uile air an sgrios. Oir chan eil leithid de rud le iarrtas ann an cridhe an duine gu nàdarra airson nithean Dhè. Chan eil leithid de rud na chridhe le smuaintean mu shìorraidheachd. 'S math an t-àite a-rithist nuair a thig bàs anabarrach dlùth air, no nuair a gheibh e eagal, no rud mar sin, gun toir e smuain no dhà air an t-sìorraidheachd. Ach, a chàirdean, cuiridh e na nithean a tha sin às inntinn cheart cho sgiobalta agus a thàinig iad fa chomhair na h-inntinn. Chan eil iad a' cur suim dhaibh. Gus an tig rudeigin eile ceàrr na bheatha. Ach chan ann mar sin a tha an creidmheach idir. Tha seo a' nochdadh dhuinn, a chàirdean, gur e gràs Dhè a-mhàin a tha a' cur an t-eadar-dhealachadh eadar an dà neach a tha sin. An aon duine, inntinn air nithean nèamhaidh, a shùil air nithean na sìorraidheachd, agus e ga ghluasad fhèin gu iomchaidh fa chomhair an Tighearna. Sin a' nochdadh, a chàirdean, buaidh gràs Dhè san anam. 'S às eugmhais an gràs a tha sin nach gluaiseadh an duine sin gun chreideamh. Ach feumaidh sinn seo cuideachd a chumail gu cothromach. Far a bheil Dia a' taghadh dhaoine, tha e cuideachd a' taghadh nam meadhanan tron bheil a' mhuinntir a tha sin a' dol a dh'fhaighinn eòlas slàinteil air fhèin. Nise, nuair a tha sinn a' bruidhinn mu thaghadh, feumaidh sinn toiseach sealltainn air a' chùis anns an fharsaingeachd. Thagh an Tighearna a h-uile duine a tha seo gu bhith air àrach ann an sgìre far am biodh an soisgeul air a shearmonachadh. Thagh e na th' ann an seo gum biodh iad air an àrach far am biodh iad a' faicinn eisimpleir mhath air a chur fa comhair. Agus dh'fhaodainn a ràdh gu bheil na h-uile a tha seo an-diugh gun do chaith iad tìde is maide anns an Sgoil Shàbaid, far an deach an teagasg agus far an deach eisimpleir a chur romhpa. Is cuimhnichibh, a chàirdean, gu bheil na milleanan air feadh farsaingeachd an t-saoghail nach d' fhuair na nithean a tha sin. Cha deachaidh na sochairean a tha sin a chur fa chomhair idir. Agus gu dearbh, chunnaic an Tighearna freagarrach gum biodh sibhse a' fiosrachadh na sochairean a tha sin. Ach ge-tà, a chàirdean, 's e seo a' chùis, ged a tha an Tighearna a' taghadh dhaoine aige fhèin, agus ged a tha e a' taghadh cuideachd na meadhanan tron bheil e a' dol a dh'fhaighinn eòlas air, cha dèan math dhuinne a bhith a' feuchainn ri bhith a' tuigsinn nithean dìomhair Dhè. Tha an aon fhìrinn, tha a' cur an cèill an teagaisg seo, cuideachd a' cur seo far comhair. An tì a dh'iarras an Tighearna le uile chumhachd, gum faigh an duine sin an Tighearna. Buailibh, tha e ag ràdh, agus fosglar dhuibh. 'S tha sinn a' faicinn mar sin an càirdeas a th' eadar am bualadh agus am fosgladh. Sireadh, tha e ag ràdh, agus gheibh sibh, an càirdeas a th' eadar an dà rud a tha sin. Agus fòirnidh e dhutsa agus dhòmhsa greimeachadh air na nithean as urrainn dhuinn a thuigsinn. Ma tha neach air bith an seo a tha ag iarraidh an Tighearna le uile chridhe, 's a tha a' fuadachadh a pheacadh, tha barrantas facal Dhè againn gu bheil gealladh airson a' mhuinntir a tha sin, gum faigh a' mhuinntir a tha sin maitheanas airson am peacaidhean, 's bidh a' mhuinntir a tha sin air an teàrnadh 's air am fìreanachadh. Sin soisgeul Ìosa Crìosd, sin teagasg na fìrinn, a chàirdean. Fòirnidh e dhuinne ma-thà gabhail ris an sin. Fòirnidh e dhuinne sin a thuigsinn. Feumaidh sinn na nithean dìomhair fhàgail aig an Tighearna. Ach chan eil reusan sam bith a bhith a' feuchainn ri falach bho dhaoine teagasg na fìrinn. Nuair a tha an fhìrinn a' dèanamh an teagaisg, tha seo cho soilleir. Tha e ceàrr a bhith a' feuchainn ri bhith a' cur falach air an sin. Agus bha aon de na teachdairean againn fhèin ann an coitheanal air tìr-mòr, 's bha e a' teagasg aon oidhche air an teagasg a tha seo. Agus thuirt èildear sa choitheanal ris an dèidh làimh nach robh an teagasg ud freagarrach airson a' choitheanail ud. Nach b' e rud uabhasach a bha sin. Agus a rèir cùisean, chaidh dithis iompachadh air an oidhche a bha sin, tron teagasg ud. Agus, a chàirdean, 's e an Tighearna a bhuinidh an t-ùghdarras dhan an Tighearna. Agus bidh sinne a' saoilsinn uaireannan, uill, no, 's e searmon a theagasg, bhiodh e air a bheannachadh. No, 's e searmon a theagasg. Chan e sin a' chùis idir, a chàirdean, 's e a bhith a' teagasg facal Dhè. Facal Dhè. Spiorad a-mhàin a bheòthaicheas. Chan eil tairbhe sam bith anns an fheòir. 'S nam biodh daoine a' dol a dh'fheuchainn ri gabhail gu cridhe an teagaisg a tha seo, bhiodh e ga lìonadh le uabhas. Le uabhas, a chàirdean. Agus 's e sin bu toil leinn fhaicinn. Peacaich air an lìonadh le uabhas, ann a bhith beachd-smaoineachadh air an teagasg a tha seo, agus nan tachradh sin, a chàirdean, bhiodh sinn a' faicinn gun robh Spiorad dha-rìribh ag obair anns a' mhuinntir a tha sin, an Spiorad ga lìonadh le uabhas mun staid fhèin ann an solas an teagaisg a tha seo, 's cha robh thu a' faicinn an t-uabhas a tha sin ann an anam duine air bith. Chì thu mar an ceudna, a chàirdean, aithreachas a chum slàinte agus aideachadh peacaidhean, agus mar an ceudna an duine a tha sin mu dheireadh tre chreideamh a' greimeachadh air Crìosd mar Shlànaighear. Chan eil teagasg sam bith san chùis, 's ann a tha rud duilich ann gum bi daoine a' suidhe fon an t-soisgeul, agus mar gum biodh nan cadal fon an t-soisgeul, agus gun iad a' gabhail rud air bith gu cridhe, gun iad a' toirt suim air bith do na nithean sòlaimte a tha facal Dhè a' cur far comhair, 's gun urrainn dhaibh tighinn is èisteachd 's a dhol dhachaigh, agus nach eil e a' cur dragh air bith orra. Ma tha facal Dhè a' cur dragh air d' anam-sa, cuimhnich, na dèan droch fheum dhen a sin. Bhith a' cur mar gum biodh connadh air an teine, agus chan e bhith a' dòrtadh uisge air, agus tha cuid de dhaoine is iad ag ràdh gum bi èisteachd an t-sòrsa greann a bhios e, ach a' cur an anam tro chèile is gum bi iad a' dèanamh dragh mhòr dhaibh, bu toil leinn a bhith a' cluinntinn barrachd mun a' ghearain a tha sin. 'S e rud duilich a th' ann, a chàirdean, nach eil gearain sam bith ann. 'S e rud duilich a th' ann nach eil facal Dhè a' toirt buaidh air bith air an luchd-èisteachd. Agus mar sin, tha taghadh ann, agus ged a tha taghadh ann, fòghnaidh e dhutsa agus dhòmhsa bhith greimeachadh air na nithean sìmplidh a tha an soisgeul a' cur far comhair, ma nì sinn aithreachas, gheibh sinn tròcair. Ma tha sinn ag iarraidh Crìosd, gheibh sinn Crìosd, fòghnaidh sin dhuinn a thuigsinn. Agus 's e seo cuideachd, a chàirdean, carson a tha Dia a' taghadh cuid agus a' gabhail seachad air cuid eile. Tha thu ag ràdh, uill, am peacadh, an e am peacadh? An e sin an t-adhbhar idir? Nam b' e peacadh an t-adhbhar, cha shaoileadh e air duine sam bith, oir tha sinn uile nar peacaich. Agus mar sin, chan urrainn dhuinn a thuigsinn dè an t-adhbhar. Feumaidh sinn fàgail sin aig a dheagh thoil fhèin, chan urrainn dhuinn a dhol nas fhaide na chùis a tha sin. Nise, tha an fhìrinn air a chur gu soilleir far comhair, ma thionndaidh sibh gu h-àraid gu litir a chum na h-Eabhraidhich, gun do ghràdhaich Dia Iàcob, 's dh'fhuathaich e Esau. Is tha cuid de dhaoine a' dèanamh mì-fheum don nì a tha sin. Tha iad a' smaoineachadh gur e mar a dh'fheumas tu sin a thuigsinn ach gun robh Esau mar gum biodh ag iarraidh an Tighearna agus gun robh an Tighearna ga ghràdhachadh. Chan ann sin a dh'fheumas tu sin a thuigsinn. Feumar tuigsinn an seo, tiugainn, 's e sin a chanas sinn sa Bheurla preterition, gun do dh'fhàg Dia Esau. Cha robh Esau eadar-dhealaichte bho dhuine air bith againne, bha e marbh ann an euceartan agus ann am peacaidhean. Marbh ann an euceartan 's ann am peacaidhean, 's ghabh Dia seachad air. Sin mar a dh'fheumas sinn a bhith a' tuigsinn fuadachadh a tha seo, gun do ghabh Dia seachad air. Agus chan eil idir, a chàirdean, a bhith a' saoilsinn gun robh e ag iarraidh an Tighearna, gun robh an Tighearna ga ghràdhachadh. Chan ann mar sin a tha a' chùis idir. Agus cha dèan math a bhith a' saoilsinn nas motha gu bheil duine sam bith caillte a chionn nach eil e air a thaghadh. Chan e sin an t-adhbhar duine sam bith a bhith caillte. An t-adhbhar duine a bhith caillte, 's e gur e peacach a th' ann, 's gu bheil e ciontach. Nam biodh duine, a chàirdean, caillte a chionn nach deachaidh a thaghadh, bhiodh mì-cheartas anns a' chùis. 'S e rud uabhasach a bhiodh ann, duine a bhith ag ràdh gun robh e caillte a chionn nach deachaidh a thaghadh. Chan e sin an t-adhbhar idir a bhith caillte, ach gu bheil e ciontach agus na pheacach agus gum feum am peacadh a bhith air a pheanasachadh. Agus mura h-eil am peacadh air a pheanasachadh anns an uireas, feumar e a bhith air a pheanasachadh anns a' pheacach fhèin. Chan urrainn am peacadh a dhol às. Nuair a sheallas sinn air an t-saoghal seo fhèin, nach e saoghal gu math na bu duilghe a bhiodh ann nam faodadh daoine an lagh a bhriseadh agus nach biodh breith air bith air a thoirt orra. Gum faodadh iad sam bith a thogras a dhèanamh. Cha bhiodh sin, a chàirdean, ach anarchy, rud uabhasach. Agus anns an t-saoghal seo fhèin, ma tha duine a' briseadh lagh na rìoghachd, feumar grèim a dhèanamh air an duine a tha sin, feumaidh an duine sin a bhith air a pheanasachadh, a chionn gun do bhris e lagh na rìoghachd. 'S e sin a' saoilsinn gun urrainn dhuinne bhith briseadh lagh Dhè agus nach eil Dia gu bràth a' dol a thoirt breith oirnn no dol gar peanasachadh. Cuimhnichibh, a chàirdean, gu bheil Dia iomlan is foirfe na cheartas, 's gum feum am peacadh uile a bhith air a pheanasachadh. 'S air an latha dheireannach nach bi a leithid de rud ann le aon duine nach bi air a pheanasachadh. Sa dara cuid, am peacadh air a pheanasachadh anns an uireas, mar a tha sinn fhèin ann an Crìosd, no a rèir an duine fhèin. Agus 's e sin a tha an soisgeul a' cur gu soilleir far comhair, a chàirdean. Agus Mar sin, sinn a' faicinn an dà bhràthair a bha seo, agus an t-eadar-dhealachadh a bha gràs a' cur eatarra. Nise, seo an rud àraid. Seo an rud àraid, a chàirdean. Chaidh a nochdadh do Rebecca ron àm gun dèanadh a bràthair bu shine seirbheis dhan a bhràthair a b' òige. Chaidh sin a nochdadh dhi. Agus chanadh tu gum biodh i air feitheamh air an Tighearna, gus am biodh an Tighearna na àm fhèin, na fhreastal fhèin, air an nì a bha sin obrachadh a-mach gu mionaideach, ach ge-tà, sin a rinn i. Bha i an seo cho coltach ri Sàrah. Chaidh gealladh a thoirt do dh'Abraham 's do Shàrah gum biodh ise a' giùlain mac do dh'Abraham. Mì-fhoighidneach, a' feuchainn ri reusanachadh a' chùis sin a-mach na h-inntinn fhèin, agus i a' gabhail oirre fhèin nach robh ach aon dòigh anns am b' urrainn seo a dhèanamh, agus sin tro bhith a' toirt Hàgar do dh'Abraham, tro Abraham gum biodh Hàgar a' giùlain duine cloinne, agus gur e sin an dòigh anns an robh gealladh Dhè gu bhith air a choileanadh. Chan eil, a chàirdean, Dia gu bhith a' coileanadh fhacal idir ann an dòighean a tha an aghaidh a nàdair naomh fhèin. Agus taobh eile a' chùis sin, a chàirdean, ged a dh'fhaodas duine nithean a dhèanamh a tha mì-mhodhail annta fhèin, gidheadh 's urrainn an Tighearna obrachadh, co-obrachadh na nithean a tha sin a chum maith an duine. Ach 's e a' chùis gum buineadh dhutsa agus dhòmhsa a bhith modhail nar dèiligeadh. Buineadh dhutsa agus dhòmhsa a bhith a' toirt ùmhlachd do fhacal Dhè. Buineadh dhutsa agus dhòmhsa a bhith a' feitheamh air an Tighearna gu bhith a' coileanadh a gheallaidh na àm fhèin agus na dhòigh fhèin. Cha bhuineadh dhuinne idir a bhith a' gabhail oirnn fhèin a bhith a' coileanadh, no ag obrachadh air a bhith a' coileanadh an rud a tha Dia a' dol a choileanadh e fhèin. Agus mar sin, a chàirdean, chaidh innse dhi ro làimh mar a bha gu bhith, agus gidheadh cha do dh'fheith i air an Tighearna. Agus chì sinn cho cealgach 's cho seòlta 's cho breugach agus a bha i fhèin agus a mac ann a bhith, mar gum biodh, a' goid a' bheannachd a bha seo. Agus mar a thuirt mi mar-thà, an rud as urrainn dhuinn a mholadh mun an nì a bha seo, 's e am meas a bha Iàcob agus a mhàthair a' cur air a' chòir-bhreith. Bha iad a' cur meas fa leth air. Ach an rud a bha ceàrr, 's e na meadhanan a chleachd iad ann a bhith sealbhachadh còir-bhreith. Agus na meadhanan a chleachd iad, 's ann a gheibh thu gu leòr, a chàirdean, de sin ann an iomadh suidheachadh anns a' bheatha seo, daoine a' dèanamh a-mach, mar a their sa Bheurla, that the end justifies the means. 'S coma dè nì thu, fhad 's a gheibh thu gun a' chrìoch a tha seo a tha thu air a chur romhad. Agus gheibh thu tòrr den teagasg sin am measg nam pàganach. Agus anns an àite mu dheireadh, facal sa Bheurla, we're just trying to draw a comparison, first of all, between these twin brothers, brothers Esau and Jacob. And we could see there from the little that is said by the Word of God that Esau comes through to us as maybe the one who was physically stronger than Jacob, but Jacob was mentally much stronger. He was a more subtle character. And we see also that Esau was a slave to his passions. Imagine returning from the field and feeling faint and concluding that he was at the point of death, that a person would die from want of food, what, for a period of maybe a few hours, 4, 5, 6 hours, when in fact a person can live without food for many, many days. And that shows us how short-sighted he was, and that for a pot of red lentils he parted with the birthright. Yes, friends, but when we put that into the context of our own day, there are many, many in our own day, and the futile, fleeting things of this life are of far greater importance to them than their spiritual well-being. That is a tragedy. He was a man who was a slave to his passions. And whilst we cannot commend Jacob's subtlety, whilst we cannot commend the methods employed by him and his mother in obtaining the birthright, nevertheless, the end he had in view is commendable. He had his eye on glory. He had his eye on better things and not on the fleeting things of this life. And so we cannot, friends, commend Esau for being so spineless in despising the birthright. Now, the birthright did not at all imply that the person who didn't have it would live in poverty and in misery. That is not the case at all. You can search the Scriptures from this point and look at every reference there, in the Old Testament especially, to Esau, and in no way was Esau in poverty. In fact, Esau was a wealthy man. And many years afterwards, when he and Jacob met, and Jacob offered him some of his flock, what was his response? "I have enough, my brother." He was a wealthy man. He had many hired servants with him. So forfeiting the birthright didn't imply that he was in poverty in temporal things. Neither did it imply that he lived in misery and in sorrow. In fact, Jacob experienced more sorrow in this life than Esau did. But what the birthright did imply was this, that it was something that was coveted by everyone in those days, because the birthright meant, friends, that the person who had it, that he was in the line of descent through which the Messiah would come. That was the first important thing. And secondly, that he was a priest within his own home. And being a priest within his own home, he was both the depositor and the person who claimed all the divine secrets. Not only were they deposited with him, but also communicated by him, and that was most desirable. And then, of course, there were the spiritual blessings as well included in all this. And that is why then Jacob wanted the birthright with his whole heart, and he went to a great extent to obtain it. And we also see that though Isaac was a good man, a gracious man, a man of God, yet a man with failings. This is what we find quite staggering, that though he knew that his son had surrendered the birthright to Jacob, nevertheless he still wanted the blessing conferred on his favourite son. And that reminds us of the injustice that is inherent in partiality. He just shut out of his mind the fact that Esau had forfeited the birthright. He still wanted to confer the blessing on his favourite son. And yet we see the grace of God so much in operation here. He unwittingly conferred the blessing on Jacob the younger. And when he discovered his mistake, he acknowledged it wasn't really a mistake. Yes, a mistake on his part, but not a mistake on God's part. No, friends, the blessing was decreed for Jacob. And the blessing, of course, was prophetic. It wasn't just wishful thinking. If it had been nothing more than wishful thinking, he could have reversed the whole matter. But the blessing was prophetic, and he knew he couldn't reverse it. He knew that the person on whom he had pronounced that blessing would be blessed indeed, that that blessing would be fulfilled, He knew that. And we also learn this, friends. When we speak of a blessing, have we ever attempted to define what is a blessing? People's idea of a blessing is some emotional upsurge within them at that very moment, and they say, "Oh, well, you know, I got a great blessing." Well, if a blessing is nothing more than something that is of an emotional nature, the problem is this, friends, that it can be as evanescent as the morning dew. It can soon take wings and vanish away. If we look at Jacob, he went in to his father, and he would have felt most uncomfortable. And all that, if you read the next chapter, all that comes through very clearly. He would have felt most uncomfortable. He knew what he was doing was wrong. He was deceiving his father. Deceiving his father. He was lying to his father. And then there was the fear that his brother would turn up any moment. He felt most uncomfortable. And yet at that very moment he was feeling most uncomfortable, the blessing was conferred on him. The blessing was conferred on him. And we see that that blessing took nearly a lifetime to work out, or a lifetime to come to fruition. And that is how the blessing of the Lord is. What we hear today, that blessing might take time to work out. What we experience at the table, or what we fail to experience at the table, the point is, if God has blessed the sacrament to us, then it will take its own time to work out. The blessing of the Lord, the Bible says, it makes rich, and he adds no sorrow with it. And that is the most important thing of all, then, that we be blessed by God. The blessing of God. And this blessing which was conferred on Jacob was fulfilled in God's own time. But we have the laws of sowing and reaping here also. Whatsoever a man soweth, that shall he also reap. And although he obtained the blessing, he paid a high price for deceiving his father. God chastened him and chastened him severely and sorely for what he had done. And the same applies to any one of us. Whatsoever we sow, we reap. He that soweth to the flesh shall of the flesh reap corruption. He that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. And the lessons we learn then before I close is this: to seek the Lord with our whole heart. If we do, we are promised that we shall find him. And those who have come to know him, to walk humbly and obediently before him by faith, following his own word, which is the only rule to direct us for faith and conduct. And if we do that, we will experience the face of God shining upon us. If we are careless and we digress from the path of truth, then God will chasten us and bring us back again to his footstool. May we then learn to be obedient and to trust him and to love him. And may we experience the joy of salvation within our hearts. Let us pray. Aonran Naomh, gum biodh do bheannachd air d' fhacal fhèin, tha do shluagh a' beathachadh air, gun toir thu càil dhan a h-uile tha seo an-diugh airson an fhacail sin. Ach thar na h-uile nithean, airson Ìosa Crìosd, am Facal a rinneadh na fheòil agus a ghabh còmhnaidh nar measg-ne. Gum bi sinne a' beathachadh airsan mar aran na beatha, 's a' tighinn thuigesan mar an tobar a chaidh fhosgladh airson peacadh agus neòglan. Agus gum bi sinn gar fàgail fhèin air a chùram-san anns gach nì. Thig a-mach maille rinn air an fheasgar a-rithist, gu dùthadh às an uile chionta, air sgàth Chrìosd. Amen. Feumaidh mi innse gu bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an 39mh Salm thairis air an 140, Psalm 139, leughadh bhon an 17mh earrann. 'S ro phrìseil dhìom-sa sin, a Dhè, gun smuaintinn uile leam, 's ro lìonmhor mòr an àireamh iad, gan cur air cunntas cheann. Rin àireamh is mòr gu lìonmhor iad, na gainneamh bhinn na tràigh, air moschadh às mo chadal dubh, tha e maille riut a ghnàth. Na rainn a tha sin, 's ro phrìseil dhìom-sa sin, a Dhè, gun smuaintinn uile leam. 'S ro phrìseil Labhairt an-diugh anns an dol a-mach, 's Beurla seo a-nochd aig 6 uairean agus bidh Calum Dòmhnallach air ceann na seirbheis. Agus Beurla nach eil ann am Bragair a-nochd. Beurla am Bragair a-nochd, 's e sin, bidh ministear Bharabhais ann. Agus coinneamh ùrnaigh seo aig 7 uairean oidhche Ciadain agus 7 uairean oidhche Ardaoin am Bragair. Agus na seirbheisean an ath Shàbaid, Gàidhlig an seo aig meadhan-latha, 's a' Bheurla air an fheasgar ann am Bragair agus a' Ghàidhlig an seo aig 6 uairean, 's bidh an t-Urramach Murchadh Màrtainn air ceann na seirbheis air an fheasgar. Agus rud eile, 's e oidhche Diciadain choinnich an seisean agus cha dhùin an seisean na seirbheisean fhàgail mar a tha iad air a bhith anns na sia mìosan a chaidh seachad. Agus bu toil leam nam biodh e comasach do na deucon coinneachadh a-rithist oidhche Chiadain son ùine ghoirid, chionn bha aon rud nach deachaidh a thogail oidhche Dhiciadain, 's b' urrainn dhan a' chùis a leasachadh mura h-urrainn dhuinn coinneachadh a-rithist oidhche Chiadain. Sin uile. Nise gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, 's co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.